Belai kheno swngmung kotor, obo to tamo salai sinai lukurokni swngmung. TMB channel to jephru phano kubuino no tubui phainani chaitokmung. Bui tamo sa tamo hin abono khunju kanya. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng nugui tongo Greater Tipraland demanding Tipra Motha. Tai je borok tabuk BJP bai alliance government Tripura o bo, center o bo. Haste Tripura o bo, central government o bo borok tongo. Ahai phano borok je obo kahai khaiwi Tripura haste government bai thwngjago hwnwi salai tonglaiman jagao. Central government bo sak nangya kahai wngwi tongmani jagao lukurokni uansukmungrok bahai wngwi tongkhna. Sir, nwng le bahai uansuk oborokno nugwi tini lukurokno tam sana muchung? Puila ono lamsogo sir, khulumkha. Hwnkhe nini uansukmarokno chwngno joto lukurokni bagwi share khainani bagwi jora yapharjak. Na, tabuk to Tipra Motha rajyo sorkar bai bo kwrwnglai, borok sorkar khailai tongo, borokni 13 jona MLA o sorkarno support khaiwi kwnwi montri, montri sobha o borok tabuk tongo. Delhi o bo thikno nwng saka, Delhi o bo oro jodi BJP ni symbol o jidi phaino, borok to Tipra Mothani, chini bubagrani prarthi MP, boni somorthon baino, borokni somorthon baino tabuk Delhi Narendra Modi sorkar bo sorkar porichalona khai tongo. Hwnkhe ADC bo tabuk Tipra Mothani no prosason, tinta engine ni sorkar, BJP ni kok ni mote hwnkha kwlai. Double engine, triple engine. Nichwi Tipra Motha jodi kha khaikha hwnkhe BJP bo kha bai khu bai no jodi, he, Tiprasa rokni naimani, buchungmani, Tipra, thik ase, CPM naimani, Gonomukti Porishod naimani no bad se rwgra di. At least Tipra Motha no sonman rwui, morjada rwui, a Tipra Motha bo lukurokno sonman rwui, morjada rwui, nirbachonni somoi je kok samani, o kokno simi paino chwng mukthang khailaiya hwnwi borok samung tang khlai, belai kheno khatungmani kok wngkha mo. Kintu belai kheno kha kamani kok. Tini to ei sorkarni ayu bo 2.5 bosor. Delhi Parliament ni sorkar bo 1 bosorni upor wngkha. ADC prosasonni ayu bo tai 6-7 mas. Hwnkhe Tipra Motha lukurokno vote sanani bagwi je kok lamsai vote sankha 2023. Oro kogo boktita phuru samani kok ya. Borok swiwi je somosto document, vision document ni name kaisa borokni je istehar hinwi mano taiko, jeta prokash khaimani, ang sukrubui bebak saya paino, oro kok bothomano kisa cherwi sanani chaitokgana. Obo wngkha takhurok bukhurok naibaidi Tipra Mothani istehar, vision document 2023 Bidhan Sabha nirbachonni jorani. Tamo kok saka o jaga, sorkaro thangkha hwnkhe, MLA jidikha hwnkhe, tamo khainai? Oro ang pura ta saliya, Greater Tipraland kok to tongo no, Greater Tipraland ada kha lukurokno bichar khaito. Thik ase, Greater Tipraland wngya bibhinno dabi, tamnai rajniti dabi, abo rajniti lorai songramni bisingtwi salsa naikhe wngya namtwiya, continuous program ni bisingtwi, andolon bisingtwi hoito borokni naimung tamungno tamo sokno lorai abo cholinai, cholithung, kunu kok kwrwi. Kintu oro 150 dinni bisingono khainai hinwi O jaga mission 15, mane 15ta bisoi tongnai, 150 din ni bisingo obono charwi tisanai. Tamo kok sikkani bepare saka. Sikka tamo khainai? Sikkani bagwi joto school o master rok kom wng tongmani, o jaga master fulfill khainai. 100% master o jaga je nangmani abo rwjaknai. Tei tamo saka, Tiprasa rokni bagwi tribal university ebong omtwi chikon mikon nang nungya university ya, saka world class university se khuluknai 150 din ni bisingo. Aboni pore sudu tribal university ya, agri university, sports university, abo 150 din ni bisingo khuluknai. Rwngno kaham khainani bagwi class 8 porjonto jara pori tongnai, 8, 9, 10, 11, 12, college, university abo to tongnai no, minimum class 8 o kakha hwnkhe bono 100% Tiprasa rokno chwla bwrwi borokno mobile rwnai, free mobile. Tabuk 8 theke 9, 10 pori tongnai rok borok free mobile mada mankha, obo satung. Class 10 o, 10 pass khainai rok borokno hwnkha khe laptop rwjaknai. Tarpore saka 12 pass khaikha khe jara number kaham manwi pass khainai borokno scooty rwjaknai, bwrwi rokno, satri rokno. Tarpore sajak o jaga o graduate, post graduate ba onnanno jara engineer, doctor ba graduate equivalent je somosto stream o jara lekha pora khainai borokno 5 lokho taka borokno kunu guarantor sara lakaini bebosta khai rwnai, ebong o lakai 3 bosor jora tei kunu interest nangya. Abo wngkha lekha porani bisoye Tipra Mothani 2023 ni vision document. Tabuk 5 lokho mada mankha rwda rwkha, mobile ba rwda rwkha, laptop ba rwda rwkha, scooty ba rwda rwkha, borok bichar khaito. Chakri ni bepare saka, 150 din ni bisingo 20,000 chakri ni bebosta khainai. Ebong prottek district o nini skill development ni bagwi training center khulukjaknai. Tarpore IT, Uttor Purbanchal bisingo IT hub gori tisajaknai. Oro sorkari besorkari miliwi 25,000 siklaini samungni bebosta khainai. Chakrini bepare tei saka, bebsa banijyo khainani bagwi saka, oro sikla jara tam hwnai class 10 porjonto jara porinai borokno special kunu guarantee sara, guarantor sara lagaini bebosta khaijaknai. Aboni loge auto, pickup van oborok rwjaknai. 3 bosor kunu dhoroner interest naiya, guarantor sara o auto pickup van painani bagwi lakai rwjaknai. Sasthoni bepare saka, atta district o atta national standard medical college khulukjaknai. Aboni pore Dhalai, Dokhin, Gumoti, Unakoti jela o cancer hospital wngnai ebong o hospital o speciality, super speciality hospital o jaga gori tisajaknai. Prottek kami village committee o kaisa tamnai number tongnai, tabuk jemon 120 o fire service ni number, omoki number amtwi tongmani hai dial number tongnai, code number tongnai. Norok jekunu kamini borok jodi osusto wngkha khe o dial o call khaikha hwnkhe 24 ghonta ambulance tongnai borokno poriseba rwnani bagwi. Tarpore kwtal khaiwi nursing home, paramedical college khuluknani bagwi sajakkha. Ar jara hamya chaya kwlai tongnai, borokno minimum 2 lokho taka health card khairwjaknai, jate bina puisai borok chikitsa khaijak manatwi. Vellore, Chennai, Guwahati o kebo jodi chikitsa khaijakna thangkha hwnkhe borokno gari bharani bebosta khairwjaknai. Tabo proshno wngkha world class prottek district o medical college khulukmani pore Vellore, Chennai, Guwahati o thanani proyojon bwswk nangno ang saimanya. Jai hok tobo onno rogi phano wngwi mano, thana nangwi mano, borokni bagwi gari bhara nangmani ja nangmani rwjaknai. Agriculture saka, agriculture, agri university thaichungo saka, tai onnanno bisoi tongo abo normal. Tarpore bwrwi rokni bepare saka, Maharani Kanchan Prabha Devi nari khomatayan, bwrwi rokno khomatayanni bagwi kaisa prokolpo najaknai. Aboni bisingtwi bwrwi rokni ri taknani, rignai risa ba kunu packet jatiyo chamung swnamnani, aboni bagwi borokno rang puisa rwjaknai. O Maharani Kanchan Prabha Devi bwrwi rokni Kalyan Jojonani, bwrwi hamkrai jojonani bisingtwi, abo buma bodolni bisingtwi pheno mano. Tarpore kunu bwrwi osusto sak deriya, ar 60 bosorni bwrwi bo jodi Tripura rajyoni tabuk romdi Poschim Tripurani borok bo Khowai o thana hwnkhe beraina phai thang wngthung, osusto phai wngthung, sak naijak phai wngthung, bongni gari bhara sorkar rwnai, ADC, mane Tipra Motha prosason theke rwjaknai. Hai khaiwi kok rwjakkha, siklarokni bepare saka Jubo Kalyan, sikla hamkrai doptoro sajakkha, zero tamnai drug, zero violence, zero corruption, zero nini SIB, obo mukto khaijaknai. Tarpore abo hai kwbangma ang sob kok saliya. Tarpore sajakha o jaga porjoton beraikhiri doptor, bobo world class porjoton o jaga center gori tisajaknai. Ain sringkholani bepare sajakha, oro ain sringkhola rokha khainani bagwi ADC o 6000 police o jaga niyok khaijaknai 150 dinni bisingo. Ebong borok jate tohol rwi mana tei 100 nini borokno police ni je gari van, bono hwno PCR van, o jaga rwjaknai 100, borok jate ADC elaka jate kaham khe guri naiwi ain sringkhola rokha khai mana tei aboni abo khaijaknai 150 dinni bisingo. Tarpore sajakha jara somajpoti tongnairok, bongno maso 25,000 taka pension rwjaknai, bata rwjaknai. Ar nini Bir Bikram Kishore Manikya canteen 5 taka bai chanani bebosta khaijaknai. Bir Bikram Kishore Manikya Abasan Jojona, Housing Jojona, aboni bisingtwi gorib bororokno dalan nok tangwi rwjaknai. Khub kaham, khub khwnatotok, 5 taka bai se chajaknai hwnkha khe ba, phiya o jaga tamo bai chalainai mai, wahan mosdeng da wngnai, na chakhai da wngnai, godok da wngnai, naki berma bwtwi, naki sudono mosideng bai chalanai, abo le kwrwi, tamo khe 5 taka bai, khokba bai opungwi mai chanani bebosta khaijaknai. Current 50 unit bebakni bagwi magna rwjaknai, ar 50 unit ni bisi jodi 100 unit porjonto 50% bhurtuki tamnai Tipra Motha prosason theke o jaga rwjaknai. Ar bishes khe ang sanai, jara rwchapnai mwsanai bongni bagwi belai kaham o jaga samung bwtang ba kok chapjak kha. Oro Uttor Purbanchal ni bisingo prothom mega film center o jaga gori tisajaknai. Jara Kokborok cinema khainai, prochar khainani bagwi 5 koti taka 150 dinni bisingo rwjaknai. Tarpore Goria mondir khaijaknai 150 dinni bisingo. Ar Buddha University, Antorjatik Buddha University, antorjatik manni o jaga university khulokjaknai. Khela dulani bagwi bo khub kaham, world class o jaga cricket, football, indoor stadium, world class abo 150 din bisingo samung bwtang najaknai. Tarpore sports university, world class abo to tongono, abo ang puilano saka, kintu ta abo sara bo antorjatik, international mane standard o jaga cricket, football ebong indoor stadium khuluknani samung bwtang yago najaknai. Tarpore lama 100% kamiono lama khaijaknai. Aboni bagwi kebo kunu sa nanglak. MLA jara tongnai, borok bini elakani, MLA elakani, Bidhan Sabha elakani priority rwui 10ta tamo somosya tong abo rotok kari kha khai abono mimangsa khainani, somadhan khainani somosto proyojoniyo podokhep grohon khaijaknai. 150 dinni bisingo village committee nirbachon khainani bagwi uddog najaknai. Tarpore prottekta mane important jaga, hot spot, jemon tabuk Khumulwng headquarter hinwi mano, chini Tiprasa elaka ba block headquarter, haspatal, o jaga rogo Wi-Fi bebak jagano facility rwjaknai. Ebong o jaga jekunu borok Wi-Fi ni bisingtwi hotspot da hinwi na tamo, abo nawi bo jate kok saimanani tei o bebosta o jaga tongnai. Tarpore ADC kormochari ni bagwi aro world class standard quarter tangjaknai, a quarter o school tongnai, bagan tongnai, somosto quarter head complex o CCTV ni facility tongnai, ar aro bo haino Wi-Fi tongnai, mane ekebare world class standard ba category o jaga o e jinis rok o jaga abo hai khe quarter rok swnamjaknai. Media ni bepare bo o jaga kok kaham no swijak tongo. Protekta block elaka o tamnai unnoto digital ni facility tongnai, borokni sudo sangbadik simi ya, jara sangbadik tongnai, borokni nukhungni bororok soho bebakni bagwi sasthyo bima, bina khorose chikitsani bebosta khaijaknai. Obo hai khaiwi 18 patani vision document khaijakha, poriskar bhabe swijakha, 150 dinni bisingo o samung bwtangno nawi karjokrom suru khaijaknai. Kintu tini to o montri sabha bai 2.5 bosor wngkha sorkarni ayu. O montri sabha bai Tipra Motha kwrwnglaimani 1 bosorni upor wng thangkha. Satung 5 takani mai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani name housing scheme khai gorib rokno nok, world class standard, atta district, atta hospital, Tiprasa University, Agri University theke arombo khaiwi oro je kok samani America ni kami sudok paiglak. Asole chini bubagra samani, jodi sorkar phaikha hwnkhe Khumulwngno Switzerland swnamna hwnmani, obo wngkha khe Switzerland no paiglak. Tabuk lukurok bichar khaithung, o vision je document, o document ni samani mote lukurok bwswk jora twi khe sujog subida mankha, borok je swiwi je commitment rwmani, emonki je 10,323, bongni bagwi bo comment vision document o poriskar bhabe swijak tongo je bongni bagwi bo 150 din ni bisingo no somosto nangmani samung bwtang yago najaknai. E wngkha Tipra Mothani vote phuru je kok sawi borok vote nawi vote o jidikha, 13 jona MLA wngkha. Tabuk lukurokno bichar khaithung, ang sanai, jodi kebo naikha hwnkhe, obono ang nangkha hwnkhe ba khe sankha hwnkhe, nongni WhatsApp number rwdi, nong WhatsApp ang PDF khai obono rohorano, norokbo naithung, takhurok bukhurok. 2014 salo Narendra Modi ekei kok vote ni age samani bosoro 2 koti chakri, bidesh theke kalo dhon phirok twi phaiwi 15 lokho taka khe rang rwnai. 2018 salo ekei bhabe BJP IPFT 299 ta nirbachoni protishruti rwui emon kuno tamnai kok kwrwi kha je kok je samung bwtang ekebare kwlai tongnai, somosto kisuno khairi sinai. Manik paltogwi hira tubui phainai hwnwi kok rwi vote jidikha. Lukurok tabuk bichar khai tongo, bomtwi tamo mankha. Ekoi bhabe chini Tipra Motha chini bubagra songbo 18 patani o vision document khaiwi emon kuno dik bad kwrwi. Class 8 o porinai borokno nwng mobile rwnai. Tai kaisa jaga bul wngkha na hinwi ma hwno. Sthaniyo nirbachono bwrwirokni bagwi 40% reservation tongnai. Asole already ADC prosason Bamfront tongphuru no bwrwirokni bagwi village committee, sthaniyo je nirbachon mano tei village committee aro already 50% reservation tongo. Hwnkhe aswk khwna totok document kok sawi vote nakha, jidikha, sorkar bai kwrwnglai tongkha. Tini tamni bagwi 20,000 Tiprasa chakri to derer kok. Chakri kwrwi, kami amchai hakar, bazar hojar, kami chang bura khai tongbaikha. Sabo khobor nanai? Kajei takhorok bukhorok lukurokno bichar ma khainai. Jekhane swiwi commitment rwmani pore bo samung wngya hwnkha khe borok bichar ma khainai, bichar khaithung obono ani kok. Tini no o jora sir tai kaisa o regional political party ni bisingo IPFT ni kok no bo chwng muitu khainani muchung laimani kok wngkha. Bidhan Sabha o bwchaui no yasi pakhugwi salaijak. IPFT ni ekmatro khoroksa MLA tai minister borom gwnang Sukla Charan Noatia. Bo CPIM ni leader rokno a jagao MLA rokno yasi suri kok samani je kok. Abo wngkha norokni bagwi se borok separate state demanding IPFT party ma khaio hwnwi. Tinini o jorao tabuksak jorani o tam hwnwi triple engine ni je government no nai nai kha hwnkhe borokni a kok rokno muitu manwi norok bahai ma tong kha o. Na, na, abo to BJP, Delhi, Guwahati, Shillong, rajniti sorojontro khaino. Ebong ei dol achaimani BJP no dolno swnamkha. Ebong CPM no nornani bagwino mangwnang montri ekebare 100% sotto kok sakha, lukuni thini lukurokno tamnai Bidhan Sabha hai pobitro sabhao ekebare 100% sotto kok sawi jonogonno srai srai khe no rwkha je na CPIM Bamfront no nornani bagwi se chwngo dabi twi samani ebong BJP no chwngno sahajyo sohojogita khaiwi o dolno songchamani. Sotto kokno sakha bolai. Ekei kok tabuk porjonto kuno jagao protibad khaima khnaya kho. Chini Poschim Tripura Lok Sabha Kendroni MP, kwcham Mukhyamantri mangwnang Biplab Deb, on record lukuni thini sakha je chwng BJP no Tipra Mothano songsao. Kintu Tipra Mothani torof theke tak porjonto na norok songsaya. Chwng Tiprasano rokha khaina bagwi se chwng se chini dol songsao. Tak porjonto kun jaga Biplab Deb ni o challenge no namani nukya kho. Hwnkhe obo hai rajniti choli tongo. Obo hai rajniti ni choli tongo. CPM Bamfront no gorib borok ni je sartho rokha khainai, bono bahai khe kasui man, rang gwnang ni sartho rokha khainai, pujipoti rok ni sartho rokha khainai, dhormiyo tamnai urmadona toiri khaiwi jara borok no swkaknani chesta khainai, o shokti no kotor khainani bagwi Bamfront no kasuna nangnai. Aboni bagwi buddhi rwui, rang rwui borokno bibhinno dol snamo. Biplab Deb o kokno srai srai khe sakha, o kokno srai srai khe mangwnang montri Sukla Charan Noatia bo sakha. Tabuk lukurok se bichar khaina nangnai. Taile pore rajniti sorojontro bo jagao. Tini Tini 25 August 2025 salmari, tini Bubagra Pradyot Kishore Manikya saka, village committee election wngsinai. Norok ki o village committee election no part nahanai da? Na, na, chwng to suru theke village committee nirbachon khainani bagwi dabi khai tongo. Kintu nirbachon khainai hwnwi tabuk bo kuno sorkari kuno boktobyo kwrwi kho. Social media nokhoka, social media ni kokno to abono to 100% thik hinwi saimaya. Supreme Court rajyoni Nirbachon Commission ebong Mukho Sochibno nirbachon tamni nirbachon village committee nirbachon somporke bongno notice rwkha, nongni boktobyo janokdi. Tabo borok tamo jawab rwno, tamo sano, tamo rai wngno, obo jotokhon porjonto Supreme Court ni rai wngya sak porjonto, totokhon porjonto village committee nirbachon bahai khe wngnai, buphuru wngnai, abo kuno nirdisto kwrwi kho. Tobe je somoi phano wngthung vote, je phano jiti thung, vote wngnani no dorkar. Karon tabuk vote wngyani bagwi kami amchaini borok kok sanaini jaga kwrwi. Tipra Mothani kisu matobor, mondolni BJP ni matobborok luti puti chalaiwi ekebare dongsoni kinaro tlang tongwi kha. Village committee o tini ang kaisa meeting o thangmani, pukhiri kwrwi bo kha apona mannai Tipra Mothani neta, BJP ni neta. Pukhiri kwrwi bo hwnkhe jal mannai. A khoksanai, a romnani jal. Kheto kwrwi, bo hwnkhe sar mannai magna, bithi mannai magna, maisli mannai magna. Buini kheto phunugwi, tamnai SIR ni mai borkhanai rang nao. Kheto malikno 30% rwo, bo 70% nao. Tini report. Ahai khe luti lai chalai tongbai kha. Gondasora thang khnakha. Mura jaga kwrwi, ek phutasa jaga se kwrwi. Rubber bini mungwi rubber. 120 taka da 25 taka damni rubber. Tabuk 25-30 takai phalwi se rilaibaikha. Tamo gram songsod kwrwi, beneficiary thik khaina hwnkhe kamio ward o achuk laiwi, buta buti khaiwi, sabo manai maya thik khailaiwi, beneficiary thiknani kok. Village committee aino tongo. Ain tain kichu kwrwi luti chalai di. Ja phaimani. Kajei obo haikhe choli manya. Tini montri tamnai somosto office durnitini tabuk akhra, ki ADC office, ki rajya sorkarni office, ar village committee hwnkhe tei kokno kwrwikha. Tabuk village committee vote wngkhai nirbachito wngkha hwnkhe durniti bondo dangno na. Durniti ekbare saka porjonto durniti. Tamo hwnkhe kok sanani jaga le wngnai, sininai. Tabuk to bo neta se wngphaile bo to daiboddota kwrwi jonogonni. Kajei aboni bagwi sangbidhanik babe nirbachon wngnani dorkar, nirbachon wngthung chwng obo naio.